suara di dalam rumah warna-warni teman-teman. Sekarang kakak buka rumahnya satu persatu ya teman-teman. Kira-kira ada hewan apa aja di dalam rumah itu. Sekarang kakak buka rumah yang warnanya ungu dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, banyak itik. Widih, lucu-lucu itiknya ya teman-teman. Sekarang kakak kumpulin itiknya ke dalam truk. Wow, dapat 3 ekor kakak teman-teman. Mantul-mantul. Giliran rumah warna merah. Wow, lihat teman-teman. Ini namanya kuda Nil. Mantul-mantul. Sekarang kakak angkut ke dalam truk. Masih ada lagi di dalam rumah teman-teman. Wow, yang ini panda teman-teman. Widih, lucu sekali pandanya ya teman-teman. Sekarang kakak naikkan truk lagi. Wow, yang ini kerbau teman-teman. Sekarang kakak naikkan truk ya. Sekarang rumah warna hijau ya teman-teman. Wow, ada kuda teman-teman. Ih, keren sekali kudanya teman-teman. Yang ini singa teman-teman. Nah, kakak kumpulin ke dalam truk. Wadidaw, lihat teman-teman, ada 3 ekor burung dara. Ini ada yang warna coklat, hitam sama putih ya. Sekarang kakak kumpulin burung daranya ke dalam truk. Warna hitam. Yang ini warnanya putih. Yang ini warnanya coklat teman-teman. Widih, mantul-mantul. Sekarang giliran rumah warna biru teman-teman. Ada apa di dalam rumah ini? Wow, lihat teman-teman, ada kelinci imut. Widih, lucu sekali kelincinya ya teman-teman. Sekarang kakak angkut ke dalam truk. Sekarang kakak tangkap lagi kelincinya yang satu. Widih, mantul-mantul. Sekarang rumah warna pink teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada gajah warna-warni.
Widih, keren sekali gajahnya ya teman-teman. Sekarang rumah warna kuning. Wow, ada bebek teman-teman. Widih, lucu-lucu bebeknya ya teman-teman. Sekarang kakak masukin ke dalam truk. Wow, lihat teman-teman, kakak dapat 3 ekor. Sekarang kakak buka lagi rumahnya ya teman-teman. Rumah warna biru. Wadidaw, lihat teman-teman, ada ayam pejantan. Widih, mantul-mantul. Sekarang kakak naikkan truk ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, semua hewan sudah kakak naikkan truk. Sekarang kakak jalan dulu.